karong alam, ajahak osomar Thedong Hanse arong pen chiklo-an throk bak dolo dak pen kevir asonlo, itum ke kevir pusi pulo, kachongdat dampo amat, lapen bang atum pondetlo, lapen ajahak atum ke chiklo jon ra chitimlo, ake-ongnei ke Dera Arlok pen, lapen Ronghidi pen, lapen ajahak ke Thedong Hanse arong, lata halaso area lo ke di, halaso ahavar lo bodi la Thedong Hanse ta. Duar Amla. Oh, Duar Amla halake. Duar Amla pen Thedong Hanse arong ke. Latum anta pini bang 15 kadokave nelitum dak DC aphan lo pidamlo, non nikep bak aphrang. Lapen alanglitum ha arjulonglo, neliphansi telephone nangkelo ajahak atum directly. Lapen Songja Hanse, Songja Ronghang abang, alangli helo asarpi lo Songja Ronghang abang ke. Songja Ronghang ke lun ta lun thekser. Alangliphan ta ha Lawngtlai pu adim pondetlo. Lawngtlai ke ha Chittagong adung lo. Lake Mizoram aling. Dak pen Bangladesh adung. Hadak pondet. Lasi nelitum kamatha ke matha-itlo. Latum aphan kopi tong pu an kahelo kepon lone. Kachongdat pusita adung arei ta chongdat along lang Mizoram ke. Hadak ke tribal atum aphansi jasemet avarsai kepi. Lapu hadak ke tebok terei ta chongdat long. Seta alanglitum aphan ha Lawngtlai an kahelo ne si kepon. Nelitum kamatha latum aphan ako risim pi lepo. Ha arlo kedo pacheplang lepo, papithi lepo pu tong keklem lone pi lone, nelitum son matha-itlo. Amatsi DC aphan lo pi pen, DC, SP aphan, police atum logai si ha Lawngtlai a DC lapen SP aphan pachingki si dak pen inut mesen Karbi amonit, Amri Karbi amonit, Surus Ingti, Assistant Planning Officer, dak Hamren si kam keklem, alangli pen ari asangho atum an damsi, bus pen damsi, police pen damsi, alanglitum vandetlo. Pangthu ta niphli pu an kahelo. Seta atumi padap adap prang si nanglelo, non alanglitum labang 15 osomar atum aphan dak Judicial Court alongsi ponlo, haladak a statement enpo, kopima alanglitum kachini alam an arjusi tok-etpo, la mo aphi, hala akaheno keklem alanglitum aphan kachonghu ra kepon atum aphan kenep thekji aphan. Lasi non ke kapetoklo, magistrate atumsi ketoklo. Lapen alo ke Juvenile Act pulo, juvenile mane lake arta ningkan 18 pen aphi arum. Ningkan 16, 15 lason osomar atum aphan ke son kam papeklem nangle, nangne pu aron do. Athema halatum aphan ke lo paporhevek nangji pu aron do. La apotsi halaso alo penta alanglitum action enpo non. Lapu jo. Lahelo pini ke action la statement ke-ensi jongsi petangdet ante, petangdet un ante pini amat dak pen damlongpo, ahem chedamlongpo, kali ante penaplo, kachedamlongji lasonsi non DC neliphan nangkethandun. Neli DC pen ta chingkilo, lapen ilitum police lapen DC atum aphan, DC aphan ta itum chorolo. Neta poisa khoros repin pen ilitum apo ape atum ta nelitum ta poisa sika isi ta khoros repin pen ako kevanthu apot, mesen pen apele thulong apotsi la asarpi sarbura atum ta choro, aning arong lapen nelitum ta chehoklo. Lake isi successful akam klemlo nelitum, lasi Arnam nangkerapdun pen thedung akam itum klem thekdetlo. Lapen son thakthaksi akevir atum dolang pulo tangte nelitum keklemdunji aphan ready lo APHLC pen. APHLC pensi klemdetlo, lapen non APHLC pen lason akam klembomjilang. Ting ke non hala keponvek atum amen ke neli pupedet seta chokji ba pupedet si meji, investigation dokok pate ma jo. Neli amen pupedet si meji, seta Karbi amonit inut ke. Lake ha Bhoksong asor. Tokbi arong asor, pu ma jo Bhoksong. Lapen inut abang ke komane Das pu lake, Jomnamukh asor lake. Lake Hojai district asor. Lasi latum, lason kepon ke neli kachini ke, La non le laso first time pu kali, lake ponpiklo, la non ningkan 15 ningkan 20 abong hedi ponpiklo, vir ta vir-olo. Chevang thekthedet dopiklo. Lason keklem ke neli kachini ke Karbi atum aphan ingtan pon-etpo. Keche atum aphansi Karbi Anglong ako vanthuji lapu jo. La Karbi atum aphan aphai kapijumji aphansi keklem lapu jo latum ke. Lapen son ponbompo, ajahak atum aphan ke risim pe-otpo, arlo pa kedo pachekrongpo, police atum papithipo, lapuson keklem latum. Lason keklemji aphansi la non laso a-plan pusi netum matha. Lapen lason klem ta klemtanglo aphrang pen ta. Lasi lake itum non ke nangklangdaklo, ilitum chere hur nangji kadokave ta. Ma adung ha, Chittagong adung, Mizoram arlo, isi a-district lo, Lawngtlai pu ke. Lake ake-ong ke Dera arlok penlo, lapen Ronghidi penlo, lapen kopu manyong, Thedong Hanse arong, Thedong Hanse ke lake Duar Amla, lapen la Dera arlok lapen Ronghidi ke lake Hamren MAC a-constituency arlo lake. Kadokave ta Karbi osomar ase lo ke? Karbi saise. Ajahak ke ningkan 20 dolo neke, neliphan nangthan tengte, ake-ong ke ningkan 16, 17 lason 15 lapuson lake. Mane lo ateng pen latum ke children lang lapulo jo. Kali nelitum ingting ulang, amat ingting hoihoi lo, nan bai throksi apor si kam klem pen hedi tu nanglelo. Apar ke rong asor thanlo. Uko nangsopo ke kangdadunjui. Komatlo, konatlo pulo, oh, dak Baithalangso asor si pon, konatlo, adim konatlo, adim nangthan thekthe, halatum ta. Amatsi neli ta phone do, phone ta ke, phone ta la Android kali amat la keypad phone pina amatsi phone call lo. Laso oso aphan. Konatlo nangdo pulo, oh, neke Baithalangso si do. Baithalangso konatlo pulo, oh, Ingti hem. Acha, Ingti hem pu kopi asai lo pu asai chinine pulo oso nangthanlo. Ita nang kopi kam lo dun pulo. Oh, la Ingti asang hosi Kangra adim nangjaponji. Amat hadak dunji arnisi pharo phli phli tang. Amat kecho jun stop ta pinanglo, gari bhara ta pinanglo. Amat hadak netum aphan ke la hopta heri jongsi plenglo tangte, poisa cash payment nangpipo pusi, nangkecha, amatsi dunjuilo. Ke netum hemang humang ramlo. Amatsi la-an tok angbong ta, phone call bom, call bomlo. Amat aphi abang ke la hajira, hopta heri nikep klem ta aphi ta hajira chehang bomlo pusi ma longledetlo. Amat ke, oso aphan neli pulo. Te nangtum dak kedo kosonlo pulo amat kedo abang ke kecho jun paka bata poisa ave pulo he. Lasi pute vangjui ne hem vangtunglo baba. Hem vangtung ta netum nangthum thekthe pulo he. Hem vangthum, hem netum nangtum vang sita netum nangthum thekthe kosonlo netum nangthumpo. Amatsi netum la Ronghidi asor la korte atum pen ansi chingrumsi hala, itok na Ingti hem damlo, hala, Borim Ingti hem damlo. Amat damlo, kangsam pen chingvai damlo. Oh, itum osomar ke, nanglitum pondet pusi pu amat ne Ingti hem, netum osomar ke Ingti asang pondet pusi pu amat hem konane pusi netum bangpi atum, le Ronghang ne pu hala, Rongphar sangho, pen Inghi sangho, itum damsi hem damlo, amat kangsam pen damlo, amat kepon ta nang ta ke-oi si ponlo, po kevan ta ke-oi si vanlo, netum tangka poisa ave api pu netum keboi ai se, angse, amatsi Karbi an apot thang si pu nelo, osomar le hem nanglong, lulong tangte, ning kangsamlo pusi pu tekanglo netum. Lapen netum kipu, mane lam kangtang ni kali netum hala horjunji aphan ta netum poisa pi tekang la pi apo atum aphan. Halaso kedam anong ave, netum hadak le bai throksi lo, hadak angti bang ave, lapen epu do lapen achor do la-an chona. De karni pon ta chinidunde. Pen methang atum dam, dam ekhei bon bihek lang mati ningkan 15 vet lang ke. Pinso sok klengsi lo ma la-an vet lang ma school ta private si toidunlo Jisu pen ta ma la-an abang la ningkan 14 angbong abang keso cholong loklo ma so keso kechelang ma hem chevandet. Ma laso keso chelang pen pare hem lapu rong along juidunlo jirpi jirpo along he. Nelitum ekam dam-et. Ma laso aphisi abang koson son neke chingki chingthan ta chinidedetlo ma pondetlo. Thekdundedetlo ma nithom pen aphisi phone-lo. Owai neke dak dodetlo ho helo pikle pu ma pi apotlo pu. Pi apotlo lilo ne dak nangdunjui ma mi, Silchar ansi kedamji pusi nai pu ma non ba, ba dak Mizoram anta helo pik owai neke dodetlo. Pu nangthum pen ke koson ke netum nangkangthum thek pu la-an apirthe ke helo le neke chinine pinle pu. Hajat pen sonang thum ne kali te ne poisa nangpathai ne ne vangjuipo. Pu vangri lason ne, amat netum me munang, ajat pen sa sar atum me just ta chikhobor po ma nangthumpo. Amat kevangjuipo ba vangri, nangnovet ke, poisa lo pisi nang nangdun nangponte, pu chininedetlo neta, pusi nangchethaklo la, amat nangdunjuilo, nge chetheklongledetlo ma lasi non ta, non anta ning baduk bomlo, aklengsi pen amat kedun nangdunpi puta keso apran ta mesen puta kali keso ta nanghutu aja. Aphrang pen lapu jirpi jirpo nani pen kachingki lason, ave, helo i, kejui damdam do. Dode, nahok ta jui damde. Ave di. Nahok. Laso, labangso kedam. Ajo dolongle, ajo pen anta nelitum aphan nangchethanthe, anpare neli abang ta ajir damjui lapulo he. Anpare neli abang ke neli somar si laso oso aphan kapanala pu jalo jo. Amat ke laso aphi si alang kedun, amat bhara ta dolo ne avelo ne nelitum thangta chinidunde. Lapulo jo. Anke aphi ansi lapu phone si chokhobor lo he. Nangtum konatlo kedo pulo, o netum me daksi do pulo, ante koson nangtum kedam thek ke pulo ma. Netum lapu choping lapu jirpo inut banghini atum nalonglo pu jalo he, kosonlo pulo anpare. Netum me ladak nanglerok lo jo, aja sita chichininedetlo netum ta, pu konatlo ante do pu netum Silchar si do pulo. Anke ako puthot arni pen netum me ako dak Mizoram si do pu thukoklo anke. Anke la-an arni pen chingki thulongle penlo. Anke non anlo anke kosonlo ma pulo anke chokhobor chokhobor lo mati. Anpar ako lason alam non jo. La sar atum abang si ako nangrapdun thulo. La JI sar atum pen. JI sar atum. JI sar atum si nangraplo. Kate non labang krepho osomar. Dak vanthailo pusi arjulong pada. Lasi nelitum ladak ane vanglo. Nangchingthum ponlo. Non abang ke? Dolang pusi pubom. Amat jongsi un pulote pini alom si pon nangji, un-e pulote pini baji 10 alom pubom. Ai, angpi chevanvelo, amat koson itum asomar nangli thekpolo pusi. Nelitum ako Ronghidi chevang thusi, sar atum pen ko, hala atum ihi asangho atum abang, pu sar atum aphan chingki thulo, hala atum nangkerap pen ajoksi, pini, ladak nelitum asomar kevirdet nangji, kethitanglo pusi nelitum meta chipula. Sar atum le nangrap rite thi-etlo ateng si mandetlo pusi nelitum chipu sitame, alangtum a sar atum nangkerap pen, nelitum asomar aphan chetheklong apot, akero piparpiklo. Ni rong konat lo? Mera lo, Thongja. Thongja. Ni kotang Son Teron. Sonjit Teron. Neli kipu abang ke lapu, nelitum me buya ni si osomar damjui mati. Dia buya dunbom tingkoklo, han ri anta phone kuri ri. Ha, pinan 11, 12 an phone kurilo. Oh, nari lo ba. Neke ha, Hojai le adu. Hojai le adu ko pusi thai lo ho, pung ka along along lo phone contact lo. Son, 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 son. Mathani pu, dia sar, ya sar, ya sar atum abang rapdun le. Puyo. Mate chok te, masi nana phone ta puji korbon korbon, phone long boy. Lalu. Te mo hamden le tong thunang he. Puyo na pu. Masi nan ke ba. Sar. Kan kepli. Kepli po. Oh. Rongphar sangho. Martin Rongphar. Ningkan 16 lo. Neli kachiki dam la, J.I. Kathar aphansi chiki damlo, lasi non Hamren nangpelelo, la aphan choro parpiklo. Hala pu abang achoro amat abang kethan arjumi amat aning rongdun phaklo. Oi, oi. Oi. Lason pinak lo jo amat bisi pu nangkoklo.